Bore da bobol, bore da. Mae hi yn, ni weld y cloc ar y ffôn arall fel e. O, 7 o... Be mae Ro'n sefyll amdan? O mam bach mae fuan. Dweud, man cychwyn. Mae arwyddion ffordd yma, dangos ffordd. Newid cyfeiriad. Fyny yma Falls. Ni'n dod i fyny am y cae parcio, maes parcio. Sbio, mae yna bobl ma'n barod. Mae tŵr yr afon yn disgyn tu nôl fi o'n. Chi'n mynd i clywed mach allan. Chi'n pa ffordd ti'n mynd i'r um, rhaeadr felly? Achos mae'r afon sy'n bella. Dwi'n mynd. Ond, fforcwyd yn eisiau mynd. Dim am y rhaeadr, fi'n am gwm yn afon. Gweld os gael mita gyda piwiad fel eisiau'r dwytha fan eisiau rhwng yma. A chi foel o'n flaen ni. Mae beth, mae'n edrych mor fawr pan ti'n cyrraedd gwylod ti. Ond ar gwylodion am wncw de. Mae'n edrych yn anferth. Dwi eisiau mynd i'r haul. Ffordd na dwi eisiau mynd. Roman Road mae'n dweud. Dyna'n beth ar Roman Road um, Nant Ffrancon, ia. Lle dydy ddim. Just hen lôn di. Fi'n nelu ffôn lawr, ond i'r cae parcio. Di gael am ryw be, am y dwsin. Dwsin ag eir eich. Mae'n cychwyn rhif 2. Rwy'n parcio car i mewn y mynydd. Mae'n dreifio fo holl ffordd i fyny. So fideos i gyd sgynna ni, un a gynna dad. Sam ddim haul yn ymwneud nhw. Mae bob tro cymylau, cymylau drwchus ar hynna. Ond ni wedi sbio nôl eto, dwi'n cofio gweld dim haul yna. Ond mae'n gaddo i yn eitha heddiw. Pyn bach gymylau tynna. Fel ydych chi weld, mae'n igon o haul o gwmpas. Sbio ar y llwybrau ni. Garwydd yna, dim mynediad i gerbydau heb ganiatâd. Felly mae'r cerbydau medru mynd i fyny yma, lle dri. Mae wedi gwneud yr lôn am reswm. Ymddiriedolaeth National Trust Cernydda. Mae llwybr bach fyna am drownd i ddilyn yr afon Anafon, i fyny cwm Anafon. Dwi'n edrych ymlaen am hyn. Mae'n i bwt bach bellach ymlaen i chi. I chi neu fi. Mond fi sy'n mewn sbio nhw, de. Sneb arall yn gweld un, agos. So, mynd ar deg. Cipolwg ar afaenau yn go. Ond dwi wedi gweld arwydd lôn yma ar fideos. Um, aber ar Owen. Ond dwi benderfynu ffindio fo. Ond yna, ymlaen â ni. Fe bach ymhellach. A mae pethau'n dechrau wneud fwy o synnwyr rhan. Sa'n byd debyg i gerdded, angos gyd i sbio ar map trwy dydd a trwy nos, na, sy'n byd sy'n cymwn. Dwi eisiau mynd... Dwi eisiau dod y peilant, helo. A mam yn dweud fy hunan diffra nos a cerdded. Dychryn y crap allan o fi. Ah, mae gen i ffordd chalon. Dyn, dwi'n siŵr ar y map, dde hwn yn ei bod i gymryd, mynd i fyny ar y dde yma, mynd i fyny am y gyfeiriad y gorlan yna. Neu hon syth ymlaen. Ond dwi'n meddwl, de, bod y ddau lwybr yn allan yn fwy neu lai yr un lle, mae'n edrych fel. Mae'n i gyd yn osgoi mynd i fyny'r bryniau yma. a mynd i fyny i cyfeiriad y pylons am cw. Ti'n syth uh, mae mae dafad allan ffordd. Da chi ddewr ar diwl. Da chi arfer efo bobl fel reid be. Yeah, dim traffath, hyn oed o fywyn bach. Yeah, gweld digon. A mae hwnna'n cryn dipyn o dynnu fyny, sti. So, dwi dechrau wynt am y tro gynta. Mwy na lai tro gynta. Di, mae'n 5 munud wedi 9. Mae'n mynd 2 awr. Dwi'n teimlo felly. Mae golygfeydd syfrdanol yma, de. Pobl licio pylons, di. Ah! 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 Disgwyl bach, disgwyl bach. Dwi'n gweld postyn yna. Dwi'n gweld postyn ymlaen i cyn fi, da. Fforcwyd o'n eisiau mynd. A mae'r lôn yma, de. Ddall yn holl ffordd i... Holl ffordd i Rowen, Dyffryn Conwy. Dim mynydd yna, ta. Wps, mynydd yna, dim syniad. Reit. Ia, llun ar postyn yna. Llaw fechan i'r chwith, drym i'r dde. Aber i chwith, lle dwi'n ei ddod ar y wen fforcw. Na, ne. Sy'n postyn fyny mynydd, be? Llwybr, tam arall o'r un llwybr dyn nhw'n weld lawr am Llanfechan. Ond dweud, so hwnna'n mynd i'r i Rowen. Be di lwmp yna fyny yna? Lle mae'r lle mae peil, lle mae peilons mae'n mynd i da? Mae'n rhaid, um, Dim Dyffryn Conwy, mae'n rhaid. Dwi'n dw. Eisiau map. Ond na, mae'n amlwg lle da ni eisiau mynd i. Ffordd na. Neu ta tair postyn. Siŵr bod handi os ti'n ar goll di. Os oes niwl yma yma. Eh, a groeso bob tro i arwydd oes. Lwc dwytha lawr am y dyffryn fyna. Cyn i droi am fforcw. Mae'n nhw'n darn hit iawn, dwi eisiau gwybod beth di hwnna. I agor y ffôn arall pan ei top a sbio ar y mapiau i weld lle dwi a beth di hwnna. Adra beth yn dweud, y llwybr mor dda yma, de, dwi'n dweud yn un llyfr dwi wedi weld, ond dwi weld ar y fideo. Ond dweud yna rhyw, rhyw orsaf RAF, fath ar ben drym, rhyw redar, fath felly, fath ar ôl, ar ôl yr ail rhyfel byd. Dwi'n cael ei defnyddio ddim mwy, ond dyna Pan mae'r lôn yma, yma dim, dim er mwyn ffermwyr, ond dwi'n siŵr bod handi ar diawl i ffermwyr. Ond beth bynnag, ffordd gyda ni eisiau mynd am y drym. Mae'r hael yn trio torri drwad yna. Dwi'n fyny, ti'n gweld y postyn yn gwylod cw. Ti'n gweld y groesffordd yn iawn o'n malu. Felly mae llwybr yn mynd lawr ffordd cw. O'n i'n meddwl yn hyn de, lle gwell de. Tir agorad, llwybr da, awyr iach de, ac o glacach i defaid yn llenwi'n ffroena. Am farwol! A nhw pwysio perfume. Iawn, oh, dwi'n neud e eto. Dwi'n ymddiheuro, dwi'n troi camera rownd reit sydyn. Nes i mynd i fyny yn ffordd ma. Ni'n cymryd llun lawr i'r ffordd cw. Dilyn y pylons yn cw. Di gweld y lôn yn mynd. Gweld, mae yna ddau yn cerdded o'i gyfeiriad yr wen ffordd ma fyd. Yn gwylod ymwyl y stwff brown o'n cw. Ond na, ffordd ma dyn ni'n mynd, gan i weld beth sy'n rownd y gornol, ond i bwt arall mynd. Dyna, dyna lle da ni'n dod, i gweld y llwybr. Lawr holl ffordd y peilon nhw'n sy'n gwylod cw. Di tynnu fyny raddol. Mae'n berffaith yna, dwi'n. Llawer o beth serth. Dwi'n rhedeg. Iawn, ta, mae gennym fi enwa mynyddoedd i chi. Dwi wedi gorfod dod i fyny yma i gael signal ar y ffôn. Diolch yn cwm yna, ond yna. Sa'n byd yn y gefna yna. Lle dwi ffôns crap sgynna fi. Ond beth bynnag, mae ffôn arall, mae ffôn arall. Mae gyda ni, o'n blaenau ni, mi sgynni mae da gynta. Pen, pen Bryn Du, du un o hynna. Wedyn mae gennych chi fol ganol. Wedyn mae, beth eisiau dweud e, beth du, buart, duart, beth dwi'n nghofio enw nhw'n barod, ond beth bynnag. A deg troi rownd. Yn ôl y map i, hon ydy Carnedd y Ddelw, hwn yn ymyl o drym gyna. A dyn fyny fyna, dyn ochr drym yn cwm Carnedd Pen y Borth Goch. A, hwnna i ddwad. Na, gybol grwyth ar, ar llunan afon. Edrych yn neis. Tro nesa, na, fydd ddim yn hir, mae'n siwr. Mae'n cael yr awch i fynd eto, di. Drym, pam gael drym? Siwr. Drym, di'n Gymraeg, dwi'n siwr de. Pa enw di drym? O na. Ni fyny ben hwnna gynta. A dwi gweld y llwybr yn nhw, dwi'n siŵr yn ei pwt arall mewn rhyw chwarter milltir eto i sbio yn ôl. Ond mae'n anfarwol yma, bach. Diolch i Dduw am ddydd Sadwrn braf. Ni stopio am eiliad, i gwneud llun. Siwn y carn... A, tynnu llun, neu fideo. Siwn y carnedd a ddelw oedd hwn, o'n i'n gweld um, posti ar gwylog o. Llafur werth i weld, i weld digon glyb yna. Edrych yn ôl. Mae rhywun yn bras gamu fyny mewn cw. Yw hanner rhedeg, hanner gerdded. Am bach. No, no, rhwng bob a'i bethau. Dwi dangos lle da ni wedi bod. Lle da ni wan dodwch. Ni'n dod i ben yma de. Ni edrych yn ôl. Ww. Ti'n gweld afon Conwy. Dyffryn Conwy, dwi'n meddwl. Ffordd mae da ni ar y funud. Troi rownd de, yn gweld llwybr a ffens i fyny i Foel Fras. Dwi'n mynd reid y mys am ond un blydi mynydd yn golwg. Yna i chi lwgfa arall i chi, ochr arall i'r garnedd bach yna. Sbio lawr am... Sbio lawr am Gwmeicia. Dwi'n gweld yr uh, olygfa ochr yma blaen bob dim y ddias. Ond dwi'n gwybod ffordd dwi eisiau mynd. Di ffordd cw. Dwi'n siŵr na hwnna di Craig yr Eryr yn canol y llun. Tu nôl i'r bwncan yma. Cwmeicia tu nôl yna? Na. Dwi'n be, dwi'n gwybod. Update yma pellach ymlaen i chi. Sbio ffordd yma. Bach yn niwliog. Na, dim niwl ar bren, dim niwl ar y llun. Mae'r lôn drol iawn di gorffan yma, yn ben y drym. Dyn gwair sgynnon ni fan. Ond wedyn, wedyn cwyno am hynna am y lwybr. Be, be? Hwn i'n dweud um, cerig yma dros y gors bach. Handi iawn. Mae'n rhaid yn y lyb. Bechos un o hein i fyny cwm, uh, pen cafar, mae'n uffar. Hyn bod socsan gatho ni a trio mynd rownd y blydi cwrsi bach. Hei, stepping stones. Yep, mae yna fwy yn mynd i fyny wncwydd. Da dde. A edrych yn ôl. Mae'n eitha pell o drym, ysdi. Ne? Dwi'n falch gweld y wal yma. Wel, mae'n obaith ond ddim yn bell o'r brig. Am bach, ni wedi dod yn bell. Faint o filltiroedd o'n i wedi gerdded de? Ti'n meddwl rhyw 6, 7 ac i fyny fyd de. Wel dim dano fo, mae'r fo fras ma be. 3,000 o troedfeddi. Gwmpas. Wel fi bach dros tair dri. No. Pyn o ddringo. Pyn o fwy. Ww, ww, sy'n cw. Mae gennym ni bilar yn cw. Dwi'n gobeithio bod hynna'n meddwl, de. Bod ti'n lawr all o'r ffordd adra. Lle gael stopio chwthu fan. I weld y pilar o OS o Dynysor gwmpas y 30au ie. Gwybod faint uchel ydy'r ydy mynyddoedd yma. Ond dwi'n gorau mynd trwy blith tra phlith o gerig. Yn di gyrraedd yma. No, ffordd adra o'n de. Dilyn y clawdd. Sgynna ni lawr ffordd yma, doch. Blaw gwynt. Ww! Gwynt Llandudno eto. Ni'n dechrau meddwl, de ffwrcw, de ben hwnna, mae'n labera bach hwnna. Dydy, dydy ddim. Eisiau bach, fyna mae'r bereoedd. Eisiau bach, mae da hwnna fynd lawr hwnna, de. Am gweld beth o'n byd. Mae foel, na dim foel, bera mowr yn cw. A mae bera bach ta fyna lawr am gweld yn byd. Mae'n ma canol yna. Sgyn i ymlaen i yma, yr arig. A sy'n mynd i weld o'r un am na de. Yn canol y llun. Dyna llwybr yn dof yma wan. Llwybr neis. Da ni fyny Garnedd Ucha. Sy'n Garnedd Ucha, dwi'n ymlaen i lle mae llwybr yma'n mynd i. A'r llwybr arall hwncw yn mynd i Foel Grach. Tyma bach bellach ymlaen. O, Foel Fras. Dydy ddiwedd y clawdd yma gamfa. Wel be, mae bobl yn dod o bob cyfeiriad. Ni, da ni hanner ffordd rhwng Foel Fras a Canedd Gwenllian, Canedd Ucha. Ond um, a dwi'n meddwl da ni digon yn mynd yn oed. I fyny am hwnna, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl ni'n troi'n ôl am adra. Bach o olygfeydd hanner ffordd rhwng y ddau fynydd. Dwi'n meddwl be, des ni'n Gwenllian, des ni wedi gofyn am goron yn well. Dangos y llwybr i fyny am Foel Grach fel cw. Efo pobl yn dda blydi pryfaid. A di tynnu sgidiau. Mae'n rhaid i mi fo. Cachu defaid yn beth nhw. Yna. Oh, yes. A chdi'n arall dwi wedi hyddu. Oh, yeah. Da ni'n cychwyn nôl o'n i sbio nôl ar y canau Gwenllian. Drwg ydy de, ganol blydi cae o gerig. Fel oedd ddim di fod, ie. Ni weld os yna ffordd rwnd o fo de. A boi mae'n dod o'n gan beic, fo syth off, mynd i ffeindio well llwybr na fi. Dyma i'n dynnu nôl i fyny, dwi'n Ond ti'n rhoi osgoi cerig mynd ai. Os fydra ddim, mi drostyn nhw a drwyddyn nhw. Wan ta, hwnna di'r her de. Ni'n gwybod bod yna dir glib i fyny yma rwla. Yn di ffindio fo. A boi ar ei beic di mynd fwrcw. Mae yna lwybr gwell fyna trwy pylla, mynd am yr arig. Mae yna ddau lwybr bach arall hefyd. Ac un oedd i dan fo yna. Mae'n i ddilyn y brif llwybr, dwi'n meddwl. Newydd pigo'r ffordd trwy'r um, cae, cae cerig yma a'r pyllau dŵr de yma. Nath ni o'n heb gael socsan yn ddrwg. Dilyn lle mae'r boen yn dod lawr yn. Fwy na lai dod i fyny o'r brig yn cwrdd. Oes gen i blaenau di. Cipolwg i chi. Yr arig. Llawn fi wedi ganmol hwnna, angos. Lle ddychryn plant o. A cerig a mwy cerig. Peth a pan ni bera bach di, byd o'n blydi cerig. A dyna beth dyn ni'n gael wan, ia. Pigo ffordd trwy cerig. Na rimyn bach y lwybr yma. Yndi, sgyn bell i fynd agos. Da, agos. 1, 2, 3, 4, 5 mynydd, fath felly. Diolch bell. A un peth de. Mae gyd lawr all de. Dwi'n bwriadu mynd i fyny ben y bera, dwi'n newydd fod yna, bach yn ôl. Ni'n dilyn y llwybr yma, llwybr i'r chwith. Gwmpas y bera. Gobeithio na ysgoi pylla. Dda hwnna. Mae'n siŵr ddiw gael socsan cyn mynd adra rwla i di. Ne? Dyn, rhwng gwylod, uh, gwylod y bera. Reit, ffordd yn mynd o yma. Rhaid i mynd lawr am byth. Dwi'n eisiau ffansio mynd trwy cerrig a falle. So, so sy'n mynd ar y gwylodion yma ddechrau, ond... No. O'n i... Fi wedi gymaint o wair a fedra ni a trio ffeindio ffordd rownd. Reit rhwydd a dymunol fan ni. Wedi di geiriau. Drosgol, fel gweld drosgol, yn agos i adra. Fi dal nipyn o heic, mae'n siŵr. Hefyd, Beth dweud, 2-3 milltir o'n Ond, ond lawr all, am di gwneud. Ni'n dangos yn gweld y llwybrau yna, mynd rownd um, bera hefyd, mynd i fyny am yr arig. Dim ddigon clir. Ffordd adra, di ffordd ma i lawr ochr drosgol, i lawr am gyrn, gweld y llwybr yna bell. Dwi'n mynd rownd um, trwy Molwynion chwaith. Rownd gefn llefn, bwlch molchi, ac lawr flaen Môl Faban. A oedden ni adra. Ei! Iawn, mynyddoedd cyfarwydd. Oes, mae yna fwy, mae yna fwy, mae yna ddau lwybr yma. Un yma lle mae hein dod i fyny. Y fforcw dwi swn i'n meddwl, trwy'n ffordd neis i fyny tro blaen. Yn dod o fi'n agosach at, um, at gyrn beth bynnag. Di fforcw cyfeiriad dwi eisiau mynd. A na i'n dod yn agosach am adra. Mynd i ddilyn y llwybr amlwg yma ar hyd ar hyd ochr llefn. Ac i lawr am bwlch molchi fan cw. Rhwng Môl Faban a llefn. A dyna ni'n bwlch molchi. Ni'n dilyn y llwybr yma lawr. Rownd, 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 rownd. Blafar fynd i fyny fforcw, ond yn llawer awydd. Dwi eisiau mynd adra wan. Bwlch Molchi neu Bwlch ym Mhwll Lle ydy enw iawn o. Pwlle, Molchi. No. Pa bynnag. Tyma bach sydyn uffernol. Newch o chi bwlch. Dilyn y llwybr yna lawr. Mae carreg fawr yn cw. Troi chwith. Dim ffordd na ti isio, ond dim llawer o lwybr. Da allan chdi ben allan yn ben i'n llen. Ffordd ma, at y garreg yn cw. Troi chwith, ac ymlaen tan ti gweld tai. Paid â nefyn ni mwy. Dwi wedi blino chwarae fy camera fan. A hwn yn bendant ydy'r un dwytha. Llwybr dydyn allan ar, ar y ffordd i'n clen. Dwi'n weld hwn filltiroedd am hwnna. Lawr ffordd cw. At y tai na fyna, giat huar, pentre bach rachub. Os ydych yn mynd ar goll wan, de, Duw o helpo chi. Tara, tan tro nesaf.